И хьенан праздник ду хьовсаш просто. До нахаца лелаш болу зударий бац, нахаца лелаш болу зударий. Церан праздник ду иза. Уьш базбеш де ду иза. То есть, просто цунна хотя бы шайн телефон хьаеле, хотя бы язмоне ейша, мичара даьлла ду али. Хьенан ду иза, мичара деана ду иза. Хьовсайша цу хӀуманна. Тахана зударшна паргӀато елла де ду иза. Кхетий, дӀахеца лууш болу зударий буй, царна паргӀато елла де ду иза. И де даздан дезаш ду. Кхетий шу? Цундела тахана бусулба наха, бусулба саг бусулба хила везаш ву. Хьайн зудчунна хӀора кӀирнахь пятница, пятница догӀу хьан хӀора кӀирнахь праздник. ХӀора кӀирнахь хьайн зудчунна зезагаш ло. Иза цхьа а галдаьлла хӀума дац цунна. ХӀора кӀирнахь ло цунна, хӀора дийнахь ло цунна уьш. Но керстанеха цара харжа а хаьржина, шайн зударий хьанал бечу дийнахь, шайн зударий массаьрна а хьанал бечу дийнахь харжа а хаьржина, билгалдаьккхина долу де дац, оцу дийнахьа ма ло иза, масала, хьайн зудчунна. Ма таръе хьайн зуда царах, масала. Царах таръе гӀерташ ву хьо иза. Вай дӀа олу, хӀун аьлла динарг праздник, хӀун динера цигахь, 8 март праздновать дича, вай зударий лерам бан ца бе, лерам бан беза дера. Лерам бан беза, но керста нах санна ма бе лерам. Нахаца лелаш болу зударшна лерам бечу хенахь ма бе хьайн нанин лерам. Кхетий хьо? Хьайн нанин лерам бе хӀора дийнахь, хӀора кӀирнахь, хӀора баттахь, хӀора шарчохь. Лерам бе, цхьа а галдаьлла хӀума дац. Цхьа тамашийна, и цхьа боьрша йоцу хӀуманаш, и хӀуманаш юьйцуш дуй, ваха шайна ца хууш йолу хӀуманаш юьйцуш. Айхьа лелош дерг хӀун ду хаа ма деза, кхин ма дац. Ткъа цундела бусулба нах сема хила беза, бусулба нах шайн дин довза деза, бусулба наха муха дийча шайна хьанал дерг, хьарам дерг къаста хаа дезаш ву бусулба саг. Тахана ша хӀун лелайо а ца хууш, ваха а воьду, Рождество праздновать до, хӀун аьлла динарг, хӀун олу цунах, церан хууш луш дац в подарки. ТӀаккха Новый год праздновать до, 8 март праздновать до, церан 23 февраль хьайн къам махках даьккхина долу де праздновать до ахь, кхетий хьо, ваха а воьду, День Победы ду олий. Ткъа цунах тахана бусулба саг сема хила ма веза, тахана хьайна тӀехь беш болу болх хотя бы чекх моне ма балийта, хьайна, хьайн доьзал тӀехь, хьайн нанна тӀехь, хьайн дена тӀехь чекх ма балийта моне.